Ingaki Kenya egosoa sobochori bw'omwaka 2022 ekaunti ya Kisii yenyorere ribaga riokwigeka oboroso bw'oborai bw'amaroro amo n'amagenderero. Kero Samuel Okemwa agochorwa omoseneta ekaunti ya Kisii nigegochia gotwara omwegererio y'obweso kiria ase engaki entambe kwegerera abakenya nabo igo abanenanyi be kaunti ya Kisii. Vile nimeona lab haichakuwa equipped vizuri. Kama hamna afya, mtafanya kazi? Wananchi wasio na afya wanaangamia. No mosomo bwata maroro nabo ige birengererio byekerero by'amagenderero. Kubwatikana no gukinera obutaka namaete ninki omusayo tabwati emeremo agwetera igo nachie koromia ase okugareia amabaga y'emeremo ase abasae nabo igo abaorokiwa baria babekeire chigutwa korwa ase chisukuru chiuniversity chicollege nabo igo chipolytechnic. Komochora Samuel Okemwa nekerengererio chingaki chiaye chiaikire boigo no koorokia obwanchani ase okogania amagenderero ase kaunti yaito ebwate riroba ritoburi kwamia ebimeri nabo igo namange arabe gagokorera ekaunti ya Kisii buna bono kwagacha ebiwanda gokinia eng'eria y'abaremi anene mono baria bechae babeire bakunererwa ase engaki entambe nabo igo korosia amachiko ayo arengete kwanekia buna obogima bw'abamenyi b'ekaunti ya Kisii nabo igo ase Kenya engima okonyara koba bore bogokina. County government. Wewe mshahara wako kwa mwezi ni ngapi? Mpunga napata milioni 1 kwa mwezi. Hawezi fanya kazi. Mshahara ni wa nini? Aba berure kubwatesia eganga ya Samuel Okemwa. Nae boigo nabokoba oyomo bwabaria bagochikoenekia ogochaka koborai obuya imeye kaunti ya Kisii ase okomochora Samuel Okemwa asobochori bw'omwaka 2022 ninche naye na Samuel Okemwa.